بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, къиразалъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жинца къираз гьабурав ва боцӀиялъул бетӀергьанас дагӀба бананани, кьураб боцӀи хун хадусан, гъоб жинца духъе кьураб боцӀи къардалъе, ай налъи гьабун кьураб боцӀи букӀанин абун гъос дагӀба бананани, гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чиясги дагӀба бананани, гурила гьеб дуца дихъе кьун букӀараб боцӀи жиб хвараб гьеб букӀанин абун къирал гьабизе кьураб боцӀи, цинги доб къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чи жив гьедилин абун, Аллагьас гьаги гьагъа боцӀи къиралалъул боцӀи букӀанин абун, Ибну СалахӀ абулев гӀалимчиясги Багъавиясги хӀукму кьураб гӀадинан. Къирал нехеца цӀалана гьеб бугин абун, цогидасухъе боцӀи кьейи, гъолда тӀад даран-базарги гьабун, бачӀараб хайир кӀияздаго гьоркьоб гӀахьалаб букӀине абун. Хадубги нехеца цӀалана, боцӀиялъул бетӀергьанасги къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чиясги нугӀзал чӀезарунани, цинги гъов боцӀиялъул бетӀергьанасул нугӀзал цере гьарулин абун, щегорехи гъосул нугӀзада цадахъ цӀикӀкӀараб гӀелму лъай букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чи витӀухъавлъун гьавулин абун, хайир щвечӀин абураб жоялъулъ аслуялдасанго, гьединго тӀаде бачӀараб хайиралъул къадаралъулъги гъов витӀухъавлъун гьавулин абун, гьединго чӀового хутӀанин абун дагӀба бананани гьелъулъги дов витӀухъавлъун гьавулин абун, чӀового хутӀизе рес бугонани, гьединго нехеца цӀалана, гъос абунанани, ай къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чияс, хайир щванин жиндиейин абун къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабун, цинги дос абунани, жиндихъа ошибка кканин абун хӀисаб гьабулаго яги дица гьереси бицун букӀанин абун, гьесул гьеб рагӀи къабул гьабуларин абун, цогидасе кьезе кколеб хӀакъалдалъун гъов мукӀурлъиярав вукӀиналъе гӀоло. Амма гъос абунани, жинца ладагӀансеб жоялдалъун хайир гьабунин абун, гьелдаса хадуб гъос абунани, дун чӀового хутӀанин абун, чӀового хутӀизе ресги бугонани, доб къиралалъул къайдаялде тӀаде учузлъи бачӀиналдалъун, гьеб мехалъ гъосул гьеб рагӀи къабул гьабулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وفي رد للمال على المالك لأنه ائتمنه كالمودع. Гьединго дов къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чи витӀухъавлъун гьавулила, жинца доб боцӀи, къиралалъул боцӀи, нахъе бетӀергьанасухъе буссинабунин абураб дагӀбаялъулъ. Щегорехи боцӀиялъул бетӀергьанас гъов жинда божилъи гьабун тарав чи вукӀиналъе гӀоло, гъов жинда аскӀов жо цӀунизе лъурав чи витӀухъав гьавулев гӀадинан жинца жинда аскӀов цӀунизе лъураб жо гьесухъе нахъе буссинабунин абун дагӀба бананани, гьеб мехалъ гьев витӀухъавлъун гьавулев гӀадинан, гьединго гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чиги витӀухъавлъун гьавулила, жинца жиндихъе къирал гьабизе кьураб боцӀи бетӀергьанасухъе нахъе буссинабунин абураб рагӀиялъулъ. ويصدق العامل أيضا في قدر رأس المال لأن الأصل عدم الزائد. Гьединго дов къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чи витӀухъавлъун гьавулила, гъоб къиралалъе кьураб боцӀиялъул аслияб къадаралъулъ. КигӀансеб гъоб къиралалъул боцӀи жиндихъе кьун букӀараб, гьеб гьадагӀансеб кьун букӀанин абун гъос дагӀба балеб бугонани, гьелъулъги гъов витӀухъавлъун гьавулила, Щегорехи аслу букӀиналъе гӀоло главный жо бугела тӀаде цӀикӀкӀун кьун букӀунгутӀи. Эхе гӀоло гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чи витӀухъавлъун авулела. Дица дагӀба балеб бугонани къиралдалъе, 100 монета горонани кьун букӀинчӀо дуца дихъейин абун. Дос, ай дихъе гъоб къиралдалъул боцӀи, монетаби кьурав чияс цӀикӀкӀун кьун букӀанин абун дагӀба балеб бугонани, дун къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чи витӀухъавлъун авулела. Ще аслу букӀиналъе гӀоло цӀикӀкӀун кьунгутӀи, цӀикӀкӀун букӀунгутӀи доб къиралдалъе кьураб боцӀи. وفي قوله اشتريت هذا لي أو للقراض والعقد في الذمة لأنه أعلم بقصده. Гьединго дов къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чи витӀухъавлъун гьавулела. Жинца лаб жо, ай мисалалъе босун, дица дагӀба балеб буго, къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабизе тарав чи вуго дун. Дица дагӀба балеб буго, гьале гьаб тӀехь дица диего бичун босараб бугин абун. Гьанже дица гъоб бичахисеги гьабун бугонани, дидаго тӀад долг абун, гьеб мехалъ дун витӀухъавлъун гьавулела. Яги дица дагӀба балеб бугонани, дица гьаб тӀехь, мисалалъе босун, къирал гьабизе босараб бугин абун, гьеб мехалъги дун витӀухъавлъун гьавулела. Щегорехи, дун, ай къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чи вугела жинда жиндир къасд, ният цӀикӀкӀун лъалевлъун, эхе гӀоло дов витӀухъавлъун гьавулела. أما لو كان الشراء بعين مال القراض فإنه يقع للقراض وإن نوى نفسه كما قاله الإمام وجزم به في المطلب. Амма гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чияс, ай дица, гьаб тӀехь бичун боси батананани, гъоб къирал гьабизе абун кьураб боцӀиялъухъ, къирал гьабизе абун кьураб боцӀиялъухъ гьаб тӀехь дица бичун босанани, гьеб мехалъ къиралалъе босараблъун букӀунела гьаб тӀехь. Дица диего абун ният гьабунанигицин, гьаб тӀехь къиралалъе босараблъун букӀунила. Гьединан къиралалъе босараблъун букӀунин абураб гӀадинан, имамас, ай жинца ИхӀяал хъварав ал-Имамул Гъазалиясул мугӀалим Жувайни жинде абулев, гьес абураб гӀадинан, гьединго МатӀлаб абулеб тӀехьалда жаниб чӀван къотӀараб гӀадинан, ай гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чияс гъоб тӀехь босананани бичун, гъоб къиралалъе кьураб боцӀиялдалъун, гьеб мехалъ гъоб къиралалъе босараблъун букӀунин абун, жиндиегойин абун гъос ният гьабунанигицин. وعليه فتسمع بينة المالك أنه اشتراه بمال القراض. Гьелда банила, ай нехеца гьабсагӀат цӀалараб жоялда бан, имам Жувайнияс абураб жоялда бан, гьединго МатӀлаб абулеб тӀехьалда жаниб чӀван къотӀараб жоялда бан, нехеца абуна гьес абунин абун, гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чияс къиралалъул боцӀиялдалъун гъоб тӀехь бичун босанани, къиралалъе бичун босараблъун гъоб кколин абун, гъос жиндиего букӀин абун ният гьабунанигицин, гьеле гьеб рагӀиялда бан, данде ккунгутӀи кканани, гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чиясулги, къиралалъе боцӀи кьурав чиясулги данде ккунгутӀи кканани, бичун боси сундалъун лъугьараб абун гъоб тӀехь, гъоб къиралалъул боцӀиялдасан букӀанин абун боцӀиялъул бетӀергьан чӀолев вуго, гурин абун чӀолев вуго дов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чи. Гьеб мехалъ нугӀзалги чӀезарунани, гьеб мехалъ гъов боцӀиялъул бетӀергьанасул нугӀзазухъ гӀенеккулела, гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чияс гъоб тӀехь бичун босанин абун, къиралалъул боцӀиялдалъун, гьединан гъоб боцӀиялъул бетӀергьанасул нугӀзазухъ гӀенеккулела. وفي قوله لم تنهني عن شراء كذا لأن الأصل عدم النهي. Гьединго гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чи витӀухъавлъун гьавулела жиндир рагӀиялъулъ. Гъос мисалалъе босун, бичун босун букӀана цо къайицӀа, цинги боцӀиялъул бетӀергьанас абулеб буго, дица мун гьеб къайицӀа бичун босиялдаса нахъе чӀван вукӀанин абун. Цинги дов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чияс абулеб буго, дуца дун гьеб къайи-цӀа босиялдаса нахъе чӀван вукӀинчӀин абун. Гьеле гьеб рагӀиялъулъ гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чи витӀухъавлъун гьавулила. Цинги дос босараб гъоб къайи-цӀа къиралдалъе босараблъун букӀунила, ще, аслу, главный жо букӀиналъе гӀоло гъов къиралдалъе боцӀи кьурав чияс къиралалда тӀад хӀалтӀи гьабулев чи гъоб къайи-цӀа босиялдаса нахъе чӀвангутӀи. ولو اختلف في القدر المشروط له أهو النصف أو الثلث مثلا. Гьанже гъов боцӀиялъул бетӀергьанасулги къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чиясулги данде ккунгутӀи ккананани, дагӀбади ккананани, гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чиясе кьезе абун бихьизабураб, шартӀ абураб къадаралъулъ, бащдабищ хайиралъул кьезе бихьизабураб гъосие шартӀ абураб, яги лъабго бутӀаги абун цо бутӀайищ гъосие мисалалъе босун бихьизабураб, шартӀ абураб абун, гьединан дагӀбади ккананани, гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. تحالفا وللعامل بعد الفسخ أجرة المثل والربح جميعه للمالك. Цингийила гъов кӀиявго гьедилила, ай, гъов боцӀиялъул бетӀергьанасулги къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чиясулги, гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абурав чиясе тӀадаб бачӀараб хайиралъул, шартӀ абураб къадаралъул данде ккунгутӀи ккананани кӀиялго гьедилила. Гьеб мехалъ гъоб гьабураб къирал биххун хадусан кӀиялго гьедун, гъоб къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чиясе букӀунила бихьизабураб бутӀа гореб, росулъ гӀадат бихьараб мухьалда рехьараб букӀунила гъосие мухь. Амма кинабниги тӀаде бачӀараб хайир гъодинан къирал биххун хадусан боцӀиялъул бетӀергьанасе букӀунила. أو في أنه وكيل أو مقارض صدق المالك بيمينه ولا أجرة عليه للعامل. Яги дагӀбади ккананани, кӀиязего, гъоб къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чиясулги боцӀиялъул бетӀергьанасулги дагӀбади ккананани, вакил гьавун вукӀанин абун абулеб буго доб боцӀиялъул бетӀергьанас. Гурин абун абулеб буго гъоб къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чияс, жив къирал гьабизе абун хӀалтӀизе тӀамун вукӀанин абун. Гьеб мехалъ гъов боцӀиялъул бетӀергьан витӀухъавлъун гьавулила гьедизеги гьавун. Гьеб мехалъ гъосда, ай боцӀиялъул бетӀергьанасда тӀад гъоб къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чиясе мухь кьезеги тӀадаб букӀунарила. Дун вуго боцӀиялъул бетӀергьан. Дирги дов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чиясулги дагӀбади ккана. Дица абулеб буго досде, дица мун гьагъа боцӀи босизе вакил гьавун вукӀарав чи вугин абун. Гурин абулеб буго гъос, дуца дун къирал гьабизе тӀамун вукӀарав чи вугин абун. Цинги дун боцӀиялъул бетӀергьан гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулила. Дида тӀад, ай боцӀиялъул бетӀергьанасда тӀад, гъов къиралалда тӀад хӀалтӀи абулев чиясе мухьги кьезе тӀадаб букӀунарила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца мухӀканлъи гьабизе гьеб къирал гьабулаго, Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.